Le jour se lève sur la ville. Jeune et jolie, t'as encore plein de rêves dans ta vie. Je m'appelle Sophie. J'ai 28 ans. Je suis éducatrice de la petite enfance. Je n'ai aucun souvenir de ce jour-là. J'ai probablement pris mon petit déjeuner, comme d'habitude. Un matin comme tous les autres. Dans ton monde, c'est ce qui compte, tu t'en fous des autres. J'aime aller à pied à mon travail, avec de la musique dans les oreilles. Je ne fais pas attention au bruit de la ville, de la foule. Je suis peut-être un peu perdue dans mes rêves. Oui, t'es dans tes rêves, Sophie. Casque vissé sur la tête, plus rien ne t'arrête, Sophie. Je vois bien ce qui m'entoure, mais je ne fais pas vraiment attention. J'avance dans ma journée, avec de la musique plein la tête. Les rimes te portent, le rythme t'emporte. J'écris peut-être encore un SMS sur mon téléphone que je tiens dans la main. Je suis un peu distraite et je m'élance sur le passage piéton. Il est 8h25. En moins d'une seconde, ma première vie a explosé. Ce matin, tu as bousculé ton destin. Je n'ai pas vu le feu rouge pour piéton. Et comme toujours, je ne fais pas les choses à moitié. Le bus à gauche et le bitume à droite. J'ai pris un maximum dans la tête. Vie brisée, corps brisé. Tu ne parles plus, ne bouges plus aux portes de la mort figée. Ma deuxième vie a commencé le 8 juin 2006. 11 jours de coma artificiel pour ne pas trop souffrir. Septicémie, trachéotomie, paralysie. Sophie, vas-tu te barrer d'ici? J'ai mené un long combat pour survivre. Un combat que je ne souhaite pas à mon pire ennemi. La rage, courage, Sophie. J'ai passé presque 3 ans dans des centres de réhabilitation. Physiothérapie, ergothérapie intensive. Mais je voulais m'en sortir. J'ai la tête dure, la testa dura. Et beaucoup de volonté. Volonté de tout donner. Colère, déni, deuil, interdit d'abandonner. Tu ne perds pas espoir. Malgré ce qu'on te laisse croire. Un médecin m'a dit que je ne remarcherai plus. Mais toi t'avais le cœur pour te battre encore. Aujourd'hui, j'ai réussi. J'ai gagné. Je suis autonome. Bravo petite Sophie. Quelle force, quelle bravoure petite Sophie. Ça se passe dans la tête. Personne ne peut s'imaginer jusqu'où on peut aller pour atteindre un but. T'as surmonté tant de souffrances, mais ta vie a changé, tu as perdu ton insouciance. Ce qui me manque, c'est que je ne peux plus travailler. Et pour moi, les grandes balades, c'est terminé. Mais dans cette vie, Sophie, ton sourire irradie. Quand je vois tous ces jeunes aux trottinettes, ces groupes qui jouent à se bousculer, ces gens pressés pour attraper le bus, je vois bien qu'ils ne se rendent pas compte. Toi, tu connais les conséquences, gâcher son existence. Il faut leur dire, ça n'arrive pas qu'aux autres. En une seconde, la vie peut basculer.